Di na manortor hamu laho manomba-nomba hami. Mangihut do epeng dilehon hamu mansai las rohanami. Didok natua-tua, asa pinangan ni Sihombing ma pinongka ni Tarabunga. Ia nunga mamora hula-hula na marangkup ma dohot boruna. Bah, adong dope muse na laho sidohononmu. Alai jolo husabi-sabi hami pe ate. Baru pasahat hami annon tu hamu. Jo ianakhon nami. Manjamang ma disi endena. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Selagi aku masih muda, bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Selagi aku masih kuat, bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Haleluya, puji Tuhan. Amin. Iya. Memang masih tio-tio, padahal mau matuasa. Ro ma hita. Di hamu protokol, songon on nga saja di pasar. Bersiap-siap ma annon acara berikutna. Inda satu, satu. Dibege hamu do protokol. Sebelum sae acara, dok hamu biasa bersiap-siap tu acara berikutna. Gabe, gabe. Tu hita na baru. Sok hita, sapa atau pita. Nga tonga 12 ni acara songon pe. Tuson ma hita. Sude hita na mardongan sahuta. Huta. Rap dohot dongan sasulaon di Pahar. Mauliate ma. I ma marhite-hite di ulaonta sadari on, di naung saur matua iboto nami sian tonga ni bagas on. Sian hami dongan sahuta, tongtong do mandok mauliate tu Tuhan. Parrohahon hamu saotik, hamu bona ni hasuhuton. Taparrohahon. Alana hata tu hamuna do, ndang tu ito anon be. Di sada ni rohamuna hubereng hami. Hami do mabalu. Molo pe parjolo ito anon, sabar ma laengku. Asa dapot ma sandok ni natua-tua laengku. Andor hadungka ma inna patogu-togu lombu, andor hatiti patogu-togu horbo. Nangnang ma laengku, baen ngoni pahompu, sahat ma tu na marnini laengku, sahat tu na marnono. Jadi, ala dipatupa hamu do nuaeng uning-uningan di parsaurmatuaon ni iboto nami on, hami pe las do roha nami. Alai sebelum pangido tortor, hupasahat ma jo tu dongan sasulaon di Pahar. Ro hamu, ahadon nami. Alai, alai. Sekali lagi. Uju hami sahali, haha doli Silaban, Lumban Toruan, anggi doli Hutasoit, dohot boru, bere, ibeberena. Silaban, Lumban Toruan, Hutasoit. Suang songon i boru nami. Tarap hita dison. Saur matua on. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Boti ma. Mangalean nama hami, baen ma na umbar tusi. Jadi. Mandok hata huhut manortor boru na baban sude do. Karena boru nami. Boru na baban sude, bere dohot ibebere na baban. Asa ro hamu. Berdukacita yang sebesar-besarnya atas meninggalnya nantulang kami. Jadi molo tung pe songon on ndang ditandai hamu hami angka tulang, tulangku naposo. Mungkin ala ndang ada parserahan i ma hamu. Jadi molo songon i, holan tanda ro, hami sapamatang tulang ma. Alai muda di na baban ma on. Satonga tulang. I do. Jadi na hurang hami disi, hubereng parjongjongta dison mansai ria do. Mauliate ma, puji Tuhan. Jadi nantulang on tangkas do tanda na burju on. Tarseri goro jolma tu jabuonta on. Mangido sipaidon. Tung tangkas do tanda na burju do nantulang on. Jadi na hurang di hamu disi, pomparan nantulang on, angka tulang nami, naposo nantulang nami. Ihuthon hamu ma jejak ni nantulang on dohot tulang on di tingki di ngoluna nantulangna. Tiru hamu. Jadi songon na nidok ni iba nangkiningan, adong do hupatupa hami, dalan nami mangurupi hamu hulahula nami. Uli otik godang so sadia, asa dohonon nai ma asa tintin ma tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami, tumpak nami, dalan nami mangurupi hamu hulahula nami. Godang nama hita anggo. Na sian Gempolan dohot na sian Ujung Pasar on, boru, bere, boru natuatua, saluhutna na nunga huhut dison. Di siala ni tulang na burju, tung songon i pe torop so piga hami angka pomparan ni namborumuna i, las ma rohamuna. Jala adong do dipatupa hami saotik songon dalan nami laho mangurupi hamu raja i, i ma tulang nami. Santi-santi nami, hulahula i. Baen damang ma na hombar tusi. anak nami na sian Malindo, Ama ni Melati, dohot pemerintah setempat na sian Malindo. Sian pemerintah desa, dohot dongan sahutamuna, ima dongan sahuta ni lae nami Ama ni Melati. Molo tung pe songon on haroro nami, ima di parsaurbajuaon ni dainang on, na merasa dohot do hami na paborhathon dainang on dohot tangiang, anggiat dijalo Tuhan di jolona, ima. Ni Melati na loban. Hami na naeng ro sian dongan hutamuna, ima babuana turta berdukacita. Ala naung siala denggan ni Tuhan tutu, ina na tahaholongi on. Ala marsipasangapan di hita, anda do anak ni raja hamuna ro, raja do hami tong na dirapothonmuna, tangkas do hita di bagasan tingki on, sisada pangidoan tu Amanta Debata, anggiat marhite ulaonta di bagasan sadari on, las rohanta, lumobi ma sude angka hulahulanta na paborhathon dainang na tahaholongi on. Sian hami dongan tubu ni hulahula, ni pamoruonmuna na sian Maliha. Hami pe dohot do di bagasan tingki on marhabot roha di parroha ni ta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Sesuai dokkon dohot joujou ni protokol, sian hami pariban na mangalap boru Silaen dohot boru Silaen. Tarlumobi ma di abang niba dison. Sudena i rencana ni Tuhan do na saut. Jadi sian hami paribanmu, sidohonon nami, gomos ma ho abang, martangiang tu Tuhanta, anggiat tu joloan ni ari on dilehon tu. Boru nami, ro do hami nuaeng sian pariban naposo, ima boru Tompul di parmatuaon ni namboru nami on. Otik so sadia hami na ro nuaeng. Di do paribanku tehe. Mauliate ma inang. Dison hami anggi. Ro paribanmu ima na adong di Tanjung Beringin. Alana songon situasi nuaeng, godang na repot, jadi otik do hami. Jadi haroro nami on mamereng. Jala dalan nami songon ganti ni trans bunga nami. Adong didok natuatua. Di na pungu hita dison marlas ni roha laho paborhathon natuatuanta dison. Ro do hami ima sian pariban boru Torus laho paborhathon natuatuanta annon ima tu Tambak na Timbo parsatongkinan i. Ro do hami tung otik pe suganon nami songon santisanti nami, las ma rohamuna laho manjalo i tu hamu angka pinompar ni natuatua on saluhutna. Songon i ma hata sian pariban boru Torus. Mula-mula damang ma jolo sian i. Jadi. Baen mula-mula na. Ala na mamboan silua do hami, sian hami angka pariban, sian hami do angka pamoruan. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa sititik ma na sihompaon mulai siruma, otik sisadia. Begagai Kota, Pongkok Manggis, Pondok Sen, Brohol, Pematang Pasir, Ujung Pasar, marudut ma dohot pemerintah setempat, pendidikan, kesehatan, dohot ale-ale. Lumobi ma muse tu angka pinompar ni iboto nami on. Las roha nami di ari na uli, di ari na denggan on. Dibereng hami di dos ni rohamuna na laho paborhathon dainang on tu paradian na pasar songkinan i. Asi ma antong roha ni Tuhan. Disangaphon ma di hamu pasupasu gabe, pasupasu hamoraon di hamu angka pinompar ni dainang on. Adong do hata ni natuatua mandokkon, balunta ma pagabe na di tabotaboan. Arimuna do gabe pinompar ni dainang on, molo tongtong do hamu marsipaolooloan. 150 juta. Jadi, tu lae nami annon, molo dung singkop di ulaon manang di ari-ari marsogot, boi do ro anak lae tu jabu, manang telepon hamu lae, asa tapersiaphon segala persyaratan administrasi tu klaim ni santunan ni namboru nami on. Songon i ma hata sian hami, ba mudah-mudahan ma dilehon Tuhanta penghiburan tu saluhut keluarga. Botima ma, mauliate ma. Pemerintah setempat, pendidikan, kesehatan do ale-ale. Ya, ma di punguanta. Dibereng hami hamuna songon na renta tutu. Jadi hami jongjong sian pendidikan dohot kesehatan, merangkat ma hami disi. Dibereng hami sian rentamuna i, las roha nami. Jadi sada sipangidoan nami, tetap hamu sabar, tabah menghadapi cobaan. Nah, baen hamu tetap semangat hamu. Tarlumobi tu natuatua on. Ate amang, semangat hamu amang da. Songon i do na mangolu on. Naeng adong do sisongon on, adong tangis, adong mengkel, i do anggo di hami. Masih rata-rata dohot on. Molo adong pe na poncor di roha ni on, dipaboa do Tuhan. Ndang tagan roha nami pintor songon i, godang na marsahit, 10 ari lebih kurang lebih sahit. boru bere dohot Tuan Sihubil, na di huta on dohot sekecamatan. Hami sian punguan ni Tuan Sihubil, kecamatan dohot desa. On ma torotna, molo tung torot so piga pe on, ba las ma rohamuna. Di haroro nami, mandok mauliate do tong tu Tuhanta, anggiat tung denggan tapaborhat iboto nami di bagasan sadari on tu paradion satongkin i. Alai pangidoan nami tu hamu angka bere nami saluhutna. Sian Tuan Sihubil on, sian angka hula-hulamuna, tulangmuna, paribanmuna. Mardos roha hamu amang paturehon iboto nami on tadi. Asa las roha nami. Jala sonang hita suari dua ribu. Tarlumobi tu lae niba nuaeng. Manang na boha pe, adong do otik solot di pingkiranna, ai tinggalhon au tahe. Jadi di rohangku ihuthon hamu do sude. Ai martua do halak molo pasangaphon natorasna. I do, i do Debata na taida. Suang songon i nang di angka bere nami na tininggalhon ni iboto nami di bagasan sadari on. Asa dohonon ma tutu songon hata ni situatua na mandok, asa balga ma inna tong batu ni rumah, balga ma batu ni soka. Nunga gabe iboto nami on saur matua, gabe an ma hamu antong pinompar na umposo. Jadi haroro nami laengku, tangkas do diboto ho. Iboto nami on penganut do on, sangat gentleman do iboto nami on. Pengurus ni Kesatuan Damang Borsak Mangatasi na adong di sebagian Tanjung Beringin sektor 7 ya, sampai sektor 7. Jadi dison sebagai pengurus, hupasahat ma tu sekretaris. Hupasahat ma tu angka pengurus. Mauliate ma di hita saluhutna. Di hamu hulahula nami marga Nababan. Di partuaon ni nantulang on. Molo hita punguan Nababan dohot do marhabot ni roha. Nangkiningan nunga dipasahat amanta pandita manang ketua. Ala sama-sama hamu do Nababan. Dipasahat ma tu ahu sebagai sekretaris. Sidohonon nami. Baterai lo do nang lemah nuaeng na baru. Asa tuson hamu jumolo. Asa ro mangihut huria tetangga GPdI, HKBP dohot HKI. Iya. HKBP, HKI, GPdI. Satu. Maaf amang, di hita huria tetangga, sada hata ma hita dohot huria hasuhuton ate. Dok ma tapasahat hamu pangkataion tu. Langsung ma tapasahat, mamertingki hita. Dipasahat hami ma pangkataion nami langsung tu huria hasuhuton, ima GPdI. Sada hata ma hita, amang. Mauliate nang di hamuna, bona ni hasuhuton nami marga Nababan, na mangalehon tingki na denggan on di hami songon huria-huria tetanggamuna, laho pasahathon hata na uli dohot hata na denggan di parsaurmatuaon ni natuatuanta on. Jadi nunga dos roha nami sian huria-huria tetangga, sada ma hami mandok hata. Jadi tung sada pe hami adong na mandok hata, naung saluhut ma hami dapotan uli, las ma rohamuna. Mauliate. Hasuhuton nami. Tu sude keluarga na tininggalhon ni inanta na parjolo marujung ngolu on, hami sian huria-huria tetangga mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya ibu yang kita kasihi ini. Doa dan harapan kami semua atas meninggalnya ibu ini, kiranya Tuhan memberikan kekuatan dan penghiburan kepada bapak, kepada suami yang ditinggalkan oleh ibu ini, bahkan kepada anak, menantu, dan cucu. Tuhan limpahkan kasih karunia-Nya, Tuhan limpahkan damai sejahtera-Nya, Tuhan limpahkan pertolongan-Nya, sehingga di hari-hari yang akan datang, keluarga yang ditinggalkan oleh ibu yang kita cintai ini melihat kebesaran dan kemuliaan Tuhan dinyatakan atas keluarga ini. Songon i ma jolo hata na boi hupasahat hami tu hamuna bona ni hasuhuton nami, sai Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Huria tetangga dohot huria hasuhuton. Naeng ma antong hami mangalian, dia ma antong panggabean, dia ma parhorasan antong ditumpak Amanta Debata. Baen hamu lagu huria i. dohot hulahula na marhahamaranggi Silaen, dohot hulahula naposo Silaen. Asa rap udur hita, tarlumobi ma di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu pomparan ni ompunta Tuan Sihubil manang sapala tua tampuk na bolon i, Raja Mataniari, Raja Niapul, Raja Siborok. Suang songon i nang di anggi doli nami Silahi Sabungan dohot di dongan saboltok nami Sitompul. Suang songon i ma nang di boru nami saluhutna dohot bere nami. Asa rap udur ma hita, sisada haroroan ma hita sudena sahulahula. Liba haroroan hita. Rap udur ma hita, di jolo ma hulahula, tulang, bona ni ari. Jadi siap-siap hita bona ni ari. Hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula naposo. Songon i ma partording di parrotta. Ya, ambil tempat, ambil tempat. Sai tubu ma i di hamu angka raja ni hulahula nami, singkap ni angka na mangalehon. Siboboti hami bona ni hasuhuton. Na marhahamaranggi Silaen dohot hulahula naposo. Sada ma tahinta ate. Ia, pinasahat ma tu hamu amangboru nami, pomparan ni ompunta Sapalatua Tambun Nabolon i. Nuaeng ulaon on di hami pomparan ni ompunta Raja Mataniari, Raja Niapul dohot Raja Siborong ma na pasahathon boras sipirut on di manang eme na marlundu. Hupasahat hami tu hamu angka amangboru. Sada ma tahinta. Ia, dos ma tahinta ate. I do, sada do ba. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Horas ma di hamu amangboru nami. Horas, raja nami. Di gokhon dohot joujoumuna, i ma di parsaur matuaon ni iboto nami on. Nunga ro hami saluhutna nasa hulahulamuna. Jala di haroro nami amangboru, didok sahat hami di pogu ni alamanmuna, di na huboan hami eme na marlundu i. Asi roha ni Tuhan marhite di angka pangidoan nami dohot tangiang nami, hami saluhutna nasa hulahulamuna, asa lundu ma panggabean, luju ma nang angka pangamotan di hamu pargellengon nami saluhutna. Dohot boras sipirut tondi, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondi di hamu saluhutna pargellengon nami, lujuluju ma nang angka pangamotan. Ima tutu. Tu angka raja ni pamoruon nami, songon parhundulan ni angka raja i. Ia, mauliate ma. Jadi hupasahat hami ma jo tu huta. Jadi dison molo tung adong na hamagoan kunci, kunci kareta manang na kunci aha pe on. Ya. Haleluya. Haleluya. Amen. Jadi sahat hami ma jo, ya, amanta raja, songon i ma di hulahula nami. Asa hujohon hami jo hami na mardongan tubu, boru nami, tu bere nami. Jadi ro ma hita mangalehon na hombar pangurupion, i ma tu bona ni hasuhuton. Baen hamu ma na hombar tusi. Sian lagu huria hamu. Nangkin ala nunga mangalap hata hulahula Silaen, hupasada hami ma annon nasida tu hulahula Silaen, tulang Silaen, na olo na sahat hulahula nangkin, sahat hulahula naposo, hulahula na marhahamaranggi. Parsaor ma tuan ni namboru nami. Sian hami hulahulamuna, di hamu pomparan ni namboru nami on. Di dos ni rohamuna i, sada ni rohamuna i, laho paborhathon namboru on, baen na parasakon. Molo dos rohamuna laho paborhathon namboru on, dos do rohamuna nang di bagasmuna. Songon dia keadaan manang so misik na hurang, ingkon mardenggan-denggan do hamu, angka hamu angka na marhula boru. Jadi na tangkas sude hami, di sada ni rohamuna i, marantara na birang, marulaon na godang do namboru nami on. Ima tutu. Jadi i do sidohonon nami tu hamu pomparanna. Asa dos rohamuna angka na marhula na boru. Tarlumobi hamu nuaeng angka di tano parserahan do. Apalagi amangboru sehat do hita on. Porlu pasahatonmu komunikasi tu amangboru on melalui telepon. Cukup hamu baritana sehat. Jadi i do sidohonon nami sian hami hulahulamuna. Jadi molo tung na mulak pe hamu pangarantoanmuna, adong do hata ni tutu mandokkon, dapur tano-tano, rangging marsigonggom. Dung pe padanta padao-dao, tondinta i marsigomgoman. Songon i ma di hamu na mardongan tubu. Paling tapagabe ma dapur saharoan. Ari hamu na marnangge do na martubu gabe, tangkas do hami marsipaoloan. Ia ulos na laos pasahaton nami tu Ulu Lembar. Sada ma on tu apala amangboru nami na marhahamaranggi ma. Na dua nai hamu na mangaturhon. Jadi annon ro ma tu jolo pasahat. Sudirman. Ba las ma rohamu. Taringot tu adat manang ulos na naeng sipasahaton nami tu Ulu Lembar. Jadi sada ma on apala tu iboto nami na i Pilma, sada ma on tu hamu na marhahamaranggi, sada ma on tu ibotona. Jadi songon dok natuatua ma dohonon, sititip na siompa, holong na siruma. Tung songon i pe na boi hupatupa hami, Tuhanta ma tong manggohi pasupasuna. Ate da, Sudirman. Jadi sahat disi ma. Dison adong huboan tu hamu.